Venían por el Güero ranas, soldados en caravanas, no hubo tiempo de accionar. Era toda la guachada de la Armada Mexicana, objetivo nacional. Ya que los amarquetaron, por el Güero preguntaron y el viejo el pecho sacó. Sabían que Luis era bravo, por mi primo se mancharon, se fueron juntos los dos. Qué coraje me dio que no pudimos hacer nada, que por primera vez con fuego yo no me jalara, que no pude tirar con tanto equipo perro que portaban, que las balas del M16 ya no tronaran.